Horas madihita sa luhutna. Parsiajaran manugot hari Sabat 17 September 2022. Debata manugu-nugu. Di hatabatakon parhobas ni dalihan na tulu at fensian buku raphod debata di si torang ari na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Psalmen 105 ayat 47 rodi 45. Jadi ibana parwarhon bangsonay marhisani roha marulupulup doaka na pinilit nay. Dungi dilihon ibana tu nasida akatano ni parbegu jalan nasida do tumean na niula ni akka bangso. Asa diradu tinasida akka aturan na jala di parangehon akka patiknay. Haleluya. Obun na dihala misir gabi dingding hagulapan, alay dihala Heber songos sada pasaran ni soddang na belga, na manodangi sa luhut udung-udung na sida, jala manodangi dalan na diadopan na sida. Songonima ng panugunugun ni debata dihala na so porsiay, gabi parohon hagulapan jala padilian, hape tuhala na marpangaropani, digo ki hatiuron ng dami. Dalan na didia debata manugunugu ra mangalaw si parhorsikan manang laut alay i gabi sada dalan haluaon. Alfa dan Omega jilid sada halaman 336 337. Debata dangdung manugu jolmana anggoso nasida mamilit lahoditogu. Molo nasida buhay marnida hasisidung ni permulaan, jala manatap hamulyaon siyan maksud na digonopi nasida songondongan rap mangula dohot ibana. Dada Henok naung dipauba jala naik tu surgo. Dada Elia na naik tu surgo marhite hureta na marapi. Naubalga jala na lobi dihormati siyan si Johannes Paddidi naung mago sendiri di bagasan luang. Ay pola dia siniroaho tuhamu marsitaonon humokkop Kristus. Dada holan na makaporsiay ibana. Jala siyan sudi na buhay silehonon ni surgo tu jolma parsaora dohot ibana. Di bagasan partinaonan na i masadaha porsiaon no porlu jala hasangapon na tumibo. Alfa dan Omega jilid 5 halaman 276. Pabahenan ni Tuhan tu akka halakna ikojot-jot di parulakulakon. Masa ijot-jot akatanda luba-luba di bahe Tuhan tu bangso Israel, asa nasida unang makalupahon akka na masa naung salpu. Jala mamaretahon si Musa, laho pajojorhon akka na masai, gabisada edde. Asa na tua-tua mengajar hossa tu ianakon nasida. Testimonis jilid 6 halaman 364 365. Oma sahat ni parsiajara dihita di manugot ni hari Sabat naulion. Horas.